Hey people, good morning. So children are fire. Atuari, children are fire. And you first come out dey insult people children. If Oyomba insult person children, e concern me. If Oyomba insult your useless children, concern me. So children are fire. You can insult my own. Hey, so yes, now good morning, my people. Happy weekend. How una dey? How una dey? Children are fire. Hey, hey. Children are fire. The same you, the same you, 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 Undana. Come out, insult innocent Abbas children. Until tomorrow, Abbas no return am back to you. Automatically, the insult don go back to you. Insult na insult, children, they be innocent. You dey insult people children wey never come close to you. Ah. Now, good morning, you. Make una share this video for me. Guys, if you are coming, share. I wan try respond to this thing wey Atuari talk. Okay. Mo ba fi the video. Wait, oh, wait, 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 see, wait. Hang on a minute. Hang on. Because of me. Now you go, now you. Me, I tell you something, sef. So, because of Saga, now you behave like this. Ah, Kaka, you be really dirty person, sha. You be really dirty person, sha. Thank God for this social media for your life, eh? If not be this social media, where your life go for be? See person wey talk say her husband go school. If not be social media, my God. Oya, go on. Oh, make you get where you dey talk. Get where, man. We get where, man. Get wetin you talk for some place. I dey take talk and I say make una come here o. No, not be 2 hours. 2 hours. 2 hours. Okay. 2 hours. Yes. I'm a withdraw. Huh? Where? Don't wait na wait. Me, I can't go because your video long well well. Me, I can't go that the place. I beg for the first one. The second one, she said, "Never, Monica, we are your welcome." No. Okay. No. This girl cannot be hiding and be using me. They do not take it. Did I ever? Now, good morning, guys. Please share this video if you are coming. All right, share, share, share. Okay, you are talking about the video. Okay, me I quick respond to this. When I new enter YouTube, we people dey carry video, now carry una. I no even carry am reach three. I no carry reach maybe five times. I can't remember. I no want me a lie. E no reach five times now wey I carry the video. So na Naija Watch. I don't know, give me the strike o. They call na name na e come out. I call Lolo. I also look for una number. I called you guys. You talk say you go talk to Naija Watch o. That was the first time o. Okay. So you talk say you go talk to Naija Watch. Now it's okay o. When I so call your ex-friend, that one talk say no be him dey handle the this thing. Na so she tell me o. She say no be she dey handle am, say na Naija Wash dey pay them. Say make I call Naija Wash. Na I come talk say okay. Na him me go dey look for Naija Wash number that time. Until I come get the Naija Wash, e come comot the strike. Honestly, we only me. Oh, I mean, we always say now. Guys, please thumbs up this video now. You too dey lie. You and lie, una be five and six. I know say you talk say this, if you dey talk for live video, if you dey do saga, you dey add 50%. You and lie. Hey, hey. E get where I see, e get wetin I hear for your mouth o. Wa gbe o. Wa gbe o. Favor wey dem dey do people. If e easy to dey good, why not? That be the thing. Una no fit do for person. Person go do for una. Una no go pay. Una no go thank. Una Today, you no dey carry people video, Atuari. Today, call. You no dey carry people video. People wey you shit for road for Facebook, you carry am. Wey you go piss for Facebook, you go carry am. Wey you go tafe for Facebook, you go carry am. Today, na you come be the oga patapata wey dey carry everybody videos dey go. Yes, you dey carry today o. Oh, Moko. If I do good for you, you no return am back to me in good way also. E reach where you need to do me good, you no do me good. No problem. Ubisa, Ruje. Ubisa. You no be the same thing you talk say you do for Enogie. Another person, you no favor. Eh? E reach where you need to sit down, you no down. You just want make your own good for you, e no go good for you. Lie, lie. Na so e be. Me too. That's why person do me good. If I no fit do for the person, like una dey do me good. All of una, majority of una. People wey do you good for this social media, tu we gbiyan jo. Uwe do agbiyan. Ukinebo uwe gbogbe. Ukinebo wey give you clothes. Ukinebo wey give you a cloth wey she don fair wear. Borrow pose. Borrow pose. Big man wife wey dey borrow clothes dey wear. You come beat am put o. For this live video, you come go burn Ukinebo clothes. The clothes, the dress wey you take dress, take look good. Wey your puppies dey talk, think say na you get am. Meanwhile, na borrow. Na borrow. Uwe gbiyan yese. What about the other one wey dey Germany? Precious Meng. And there are many wey dey Canada. How many I go fit name? Uwe gbiyan yese. Gunue. Gunue. That is why Ebonu tie. Ebonu we tie. Eh, ba. Uwa were. Now you go see eat am and your children. I still come for this one of a man. This one still boy. Na so. Ese oriodao, ese oriodao. Emi dan oriodao. Emi dan we uwe Facebook now. E dey come meet you for front. The ones wey they do for you, you return. Actually, we return. We wan return. You no return though. Do you return? You no return though. The talk truth na. We ma return, we ma return. Me, I use the other phone to analyze you. You no return though. No, no, we say no ma. You no return to. I no fit go dey watch your video wey long. Total your video for 2 hours. Na your puppy, your puppies, na go still watch am. Okay. Wa gbe o. Wa gbe o, wa fi hàn wo, wa rí ọkọ ẹ. I dey do. I dey do. You know how many I dey do? You know how many I dey do? You know how many I dey do? I dey do. If I do good for you, you no return am. worse o. E reach where you need to do me good, you no do me good. No problem. Akpokoro. E reach where you want favor another person, you no favor am. E reach where you need to still dame, you no dame. You just want make your own good for you, e no go good for you. Your own no good for you. Na so e be. Me too. That's why person do me good. If I no fit do for the person, like una dey do me good. Ije. All of una, majority of una, God bless una. I go still try do to people wey me still know say, ah, make I still come for this one of a man. Make me and this one still boy. Na so, ese or your down. Dey talk, e get where I want to talk to you. Yeah, yeah. You dey return the ones wey do for you. How many you return? Who go do biyan? Who go do biyan jo? Jennifer wey me stand for. Jennifer wey me help. I take know Jennifer matter everything. Talk am. Na me even dey stand for Jennifer against her sister. Atuari, ogo boy. You stand for me against who, sister? Me. When, day, night? How? Where? Inside room? Outside? Try to say no to everything. When I see say the sister na also good person. Why una do Jennifer like this? Give me no better money. Atuari togbe, ogo boy, wa su. Wa salwa. Me. My people, I dey here wey my junior sister just called me. Na I no fit remember. She just called me, oh. She said, "Your mama make you enter house, eh? Ijue ni no lawa. Ogun Ijue, get out best. Wa tugu. You are banned. Oh yeah, get out. Wa salwa." So, now I cut, yes. Now just I see her, na my sister. Good morning. So, Mr. You call me. Oh. He see in your day when I Instagram say he see this idiot. They talk about my matter now. Say really. She come talk say she come call her. Say ah, she be Jennifer sister. What you dey talk my sister matter for Instagram? And he say, na person na he carry my matter come give her. Now he comes ah, na my sister oh, which person carry in matter come give you? She come name the one wey dey Jamie. Oh, good morning, good morning, Desmond. She come mention the one wey dey Jamie. Guys, help me thumbs up this video and share. Now I come say, really? She come say, okay, wetin come dey happen? Say, hey, that one I come call her. That one I come dey tell her say, see wetin me do am. Me carry him name, go YouTube. Blah, blah, blah. Me carry she dey come out. Now I come say, okay. Wetin you want now? Make we settle now. All this thing, e no good. Now do I call say, okay, no problem. He go call her sister. He go call her sister. Now do I take call me say, make her call her. Woto Woto, you dey there? Now you be me. Sit down, dey look and put your ear down. Make I tell you. All right? People wey I dey name so, they see their life, they no die. They dey abroad, they get 24 hours internet. Okay, take the watch. That's why they feel they talk truth for live video. So, my people, now there, my sister come tell me say, "Ma tie no no." Tana say, "Ya tie ba." I know, ah, wetin I wan call her for. I mean, my junior sister. Oh. That's okay. That one come dey lie with me for the other phone. Make call you the other phone. Take call her. As I call her now, say I come greet her. Now say na me oh Jennifer. He say, "Who Jennifer?" He say, "So now say Jennifer, we they talk say you dey talk a matter for Instagram. Wetin happen?" My sister na carry my matter come give her. They talk. Now I tell her say, person wey carry my matter come give you so. Na she fair offend me. So I talk wetin I wan talk. That thing wey you do, e no good now. Why tell me ladia? Why settle? Come on, we wo. That's okay. No problem. Thank you. That was it. That's okay. No problem. Thank you. I take come miss you. Okay, yeah, continue. After that time, Okay. Jennifer still no rest. He carry his sister still go YouTube, go blow am. Ohiere also wan talk to you. Say, Monica, na you that time first say make we rest. Go see my sister. Oye Mwari bai. Me only wey talk over. If you happen, you will. I will come tell his sister say no. That time, plenty presenter don. That one pay you. He pay you 50 euro. That time you are very, very hungry. Hunger wan kpai you. Ojegile wey dey Holland. She paid you 50 euro. Na so she talk. Say she paid you 50 euro. All right. And again, no be you she first carry the matter go give. Stay less. Stay less. Now she first call for the matter. Ate matter. Ate matter. Dey like this. The only person wey go talk am, wey the whole world go hear am, na me. Wey the whole world go hear am. My sister also bring am come because you don first settle us for inside house. My sister no hear. Monica, you no settle me and anybody. I do Jennifer wrong. You no do wrong o. No, you fit carry matter come out. My sister come to you. You come dey disqualify me. You no go disqualify your sister after I settle. Na your sister own down or twin. Anything wey I talk, e no concern you. E no concern you. On what can we? On what can we? We manya amu we mu. Turn her to sister na. Keep quiet. No be that woman wey carry am go. No be that one wey dey Spain. Na Stainless. Wey she go give my name to Stainless. Say Miss Less no come you. She talk heaven and earth to Stainless. Stainless now look for my number for Facebook and call me. Stainless called me. I tell Stainless everything. My sister was see aware the one we are seeing you because me and she dey close. So Stainless, material be. I no wrong. Those say I carry her come out for YouTube. If you tell me say me I go delete her. Stainless come call her say make you rest for the matter. Say the matter no make sense. Now you want Jennifer help. So Jennifer trying to help you. So, you know, along the line, help turn upside down. You rest for the matter. She say, no, no. Now she take run, go meet this Iyo Meme. Go pay her 50 euro. Yeah, come. People see their life, oh. People wey involved for the matter, dem dey life, oh. They never die, oh. Stainless, na be number one, oh. That's why when you come out, come talk, and when you carry the matter come out, Stainless was so angry. Stainless come out, come beat the same Osaze and beat you that time. You remember? Una don forget. Una don forget. When Stainless come out, come support me for the matter because Stainless know the truth. May God bless Stainless. Woman came back to me and say, Monica, I'm not Ah, good morning, my sweetheart. Good morning. You are a liar. No be she. She fit carry the matter go give. Na Stainless. Gunue. Uma, ma uwe, ma we uwe, God forbid. Udiji. Omu oge no mama. Uto oge me salubu. Uto oge me. We. We mo nyawu. Mo nyawu. If she lie, omo no ama, omo ma lying. Omo disappear. If she lie, who get belle? Omo miscarry. E get wetin she dey talk. That's why me, I wan just answer her. Ah, Jesus. Your words, the Monica do analyze, na make me vex. If na somebody else, vex now. I no go even vex. Woto Woto, you are gone out of my page. I don block you. Get out. I don block you. You no fit dey attack my commenters here. Copies of Ayoyo. Oya, bye bye. That one was crying. Was crying. Was crying. Relationship wey that woman get that time, she spoil am. I think Genevieve dey sure. Only more door. Oh, I think. You know say man wan go put money for you. He say man go put money for her head. For where daytime be night. I be in the evening. Ooh, that one get husband. No be on the dere. E ma be on the dere, oh. Mommy, happy weekend, ma. Oh God, me you, eh. So I say, you want you to marry where? Who you? Oh my God, this laugh, eh? I just dey laugh. This okay too much. The man dey Switzerland. My people, Atuari. Okay, na so she tell you say she wan go marry. Oh. Oh. Oh, te wuna. Oh, Masena. Hi, Sandra. Good morning. Thank you so much. Oh, yeah. Oh. If you want marry woman, you come here. No breastfeed dey. Now she fit bring her sister come out o. Keep quiet, see. Her sister come out, mother, her father. Her father, her mother, her father, her father, her mother. Now the same mother dem dey with me for house here o. Eh? She too like lie o. Una people wey dey watch her, dey watch her anyway, sha, they are just going there to watch her because they know say, you know, she dey lie well well. They know say she dey lie, so that is why. Hello, mama. I puppies no re meta home. Yeah, it's in there. Now these puppies wey dey call you, wey dey meta home, egbe maranya. Esoro yin egbe. Many of them wey dey watch you, when we egbe maranya, iyan huomi. Some of them dey mental health. Yes, na. Keep quiet. We want say to ime. Awa be iwe wa. Yeah, mama, the sister even first go to the woman in Spain. She too dey lie, no be the woman is yeah. Oh, kuna no respect you, na say less. The sister no like her. The sister come come back to Hey! me. Where? Where then we are? Your life, eh? Your death, eh? Na miserable. Where? You get wetin you talk for this part? Where? Your death na miserable. We will not leave you up where? Where? Because Ijwema talk. The time wey Atuari dey do live video for my side that time, as you know, I see say I call her for live video, say, "Why you carry my matter come out?" Una hear or una see me call after many views wey she get that time, una see me say I call. I no call. If na Stainless, they tell me say, "No call me," I make I dey, Stainless were really beating them. I really appreciate that woman that time. She know the truth. My sister tell her the truth. My junior sister tell her the truth. Now we are seeing you. Tell her the truth. The other boy tell her the truth. Why they not beat me? Why they come support me, they beat the one wey carry my matter come give you? Up till tomorrow. Why they love me pass her? Wey no eh? I beat mama, I beat papa, I beat your family. But the same person wey me wey sit down here so, they still love me millions times more than she wey dey Germany. Wey no eh? Oh. Oh, thank you, Mama. Eri oti edo ya se nunu eh. E Jennifer na we me betray, eri ya betray we o se matter ya. No, no be Rita settle us. Now when this lady come realize one wey dey Germany, know say the whole thing is getting too much, and the one wey dey Spain as well, no come put the matter down. She come feel say she don offend me. You know say when you offend person, you dey do and you do, dey do, dey do, dey do. You come realize say, ah, I offend this person. She wan come make peace with me for inside house. I come say la lie. I come say la lie. You no fit lie on my head outside. You want to look for peace inside. My mother, my senior brother, everybody was begging me. Why are they begging me? Why are they begging me to forgive her? I say no, can never. I will never, never. Now see, the only way I can forgive her, she will still go outside, put her mouth, oh yeah, away in your ban ogi. She lied on my head. You see, and so the thing take happen. She ma come talk, tell my mother. She say she go do anything wey I say make she do, she go do am. Okay. The only person wey I think about that time, wey I know say she will still talk put for the matter, wey I know say she's very wise, wey I know say she still dey truthful. Na Rita. She told me say which platform. She tell my mother, me because me no want me I talk to her for phone. She say which platform she wants make her go, she go go. The one wey senior me come tell me say which platform. I say make go Rita oh. Make go, who I say make go again? Rita. Na only one platform I be say make go. What na Rita? Yeah, Rita and Frank. Yes, I can't say the rest is so. I think na only one or two. If Rita know say my brother wey senior me that time, wey dey Germany, wey dey London, call Rita for this case. Now I come dey beg her again. My mom was begging me. My mom say, okay, he know myself. He go even tell them say, oh, water, because they all they support me. No one, you know, wey beat me. My mother speak to Rita. Rita is alive. Rita dey alive. My mother tell her say, this girl, this pikin, she's the best among all her children. You know, ze. Person wey carry my matter go give am so. Why she not tell you say my money dey inside the money wey she want to travel go abroad? Why I take give her money that time? Why tell me? Because if you have money, I tell me, I will say ni. Ne man oro eyan ta. And who cares? I'm proud. I'm so, thank God. God used me to bring my brother and sister come abroad. You know, I bring them come abroad. They respect me. They senior me, but they respect me. Mo zabo no maya. You see am so? So no matter anything I will do, they will still be there for me. They love me. Iho, but they love me. So now, so my people, Rita was like, oh my God, yeah, I worry, I worry, I'm well, human. No, I worry, yeah. My auntie wey dey Manchester also call. Everybody was begging me, say anything wey I want, make they do, they go do am. I mean, na me be that picky o. Oh, when you baby, don't see say only say we mwezo yoto. If you do me something, if I beat you, who, that's what that one that time carry money, carry me, I pepper go me. I say can body. Na me they come dey beg for that place. I no fit offend you. When you offend me, you say, bwe, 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 bwe. I will tell you things wey dey your body, wey no dey talk am. If you carry me go juju, I will tell them the reason. You first start. You talk. So, na Rita, wey God still bless, you know, I appreciate her for her time that time. Rita spoke to my mom. That time, even my mom dey with my brother. My mom still dey my side. Later also hospital my mom, which dey my side. Think about a few years ago now. So I want the my auntie and all. Now she take go. I remember later say this. Thank you so much. Now wey dey follow and thank you. Thank you. You know, thank you. Wetin this one dey talk? Say, "Mommy love, no beg you, you play all do that." Ah, some people can mumu. You just dey enter, you just jump, dey talk something else. Una get mental problem. All you say beg. We mention this woman name for you, don't stand say beg. Who you say we beg? Who beg? Which person name you dey put for here? Gina, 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 John. Are you okay? Which kind of comment be this one? We dey say A, you dey say Z. Hey, oh, Salobo. We even mention the name wey you put for here. We mention the name for here. No, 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 no. My goodness. Na God go help una commenters. So, na there o. Oh my God. So, yeah, me, I just comot it for you. So, my people, na there o. I don block am. I don comot on my platform. My mind dey too on here at all. So, my people, na there. Na there, na Rita, wey God say bless, come talk. Na Rita come say, "Okay, see the time wey she take carry the matter come live video." The one wey my junior sister come talk say, "Òun dáná, no ká mọ̀ náà làdíà. No sí ó yá tiẹ̀, no yá mú yo tọwọ́ òwe yẹn ta." Na ke forgive her. People was angry about her, angry. All my family members, they no talk to her. Better me, yeah, me I love yeah, because I be that pikin wey they love, wey family love. Better, BJ, because I be good person now. So now, the day wey the man carry and come out, wey the man carry the matter come out, that day, I think it was a day before my baby christening. Yeah, I think so. With my sister wey dey the other side, come my house. Yes, he come my house as well. Now they carry matter come out. Then Rita take carry matter come out. Carry the matter come out. Una hear am that time, wey she talk say she lied. Everything wey she talk say na lie. Say na quarrel. Na him make her she talk am. Eh? Atwari, wey can wake, iwune family wey can we. Owi ye ta ye ma te ta, wey can we. Eh? So Rita was like, "My goodness." Now I come to say we get one of my useless auntie wey dey tari no wa. Na she come dey put am for back. Come say, "Ya wana, ya wana, ya wana, ya wana." Na Rita. The same girl, really, come so call this woman down for live video. They tell am say, she does so, yeah, she come also go call this one for live video. Now, so you guys watch it. Say, na lie she talk. She, all these things wey she talk, say na lie. Say she say she call, no wey dey explain. But when she call that one, according to her, say that one say she no go gree, say make come talk for her platform. She come say no. Now, woka mugie. I no go blame that one now. You see, so I no go blame that one because everybody get their own platform. So now that one also come vex for her. That one come also beat, curse her that time. I no remember again. Atuare ate matter. Ah, this whole thing take happen. Everybody see their life, oh, including my old mother. Oh. But all the same, Hey! Do you know? Learn 5 and 6, my sister. Women, UK stories that was coming that if I tell una say na Jennifer Wajali. Ewo. Ewe. Oh wait, UK enemy, UK enemy. If I tell us na Jennifer, una go. Yeah, enemy, oh baba, okay. Enemy, eh? Oh baba, okay. Hi, Nikki. Good morning, mommy. Good morning, my darling. I don't forget Yori. I don't get that one. I don't get that one time again. I don't forget. I don't forget. I just see me. I just come talk am yesterday because I don't get that one time again. No. I don't forget that one. Thank you so much. Hey! Oh, UK. Una thumbs up this video, please. Please, guys, thumbs up this video. Hey! But I no go mention una name. And she's most useless. Immigrants is not allowed. Mama Sandra. Oh, when already UK, no, yeah, you are well, Afsheku, Afsheku, no, my boyfriend, no, when you ma trafficking, no, I went na Jennifer, oh, if you Ah, oh God, miss you, oh, ọmọ oge, no, ba mo say. Hey, where? Ebo abu where? Where? Who we are filming with live video? Na Jennifer. Hey! Hey, when Jennifer come out from prison, I was Jennifer WhatsApp best friend. Ah! I want faint. I don't faint. Make una hold me. Make una hold me. Actually, enwetana. Ore mata gele no. Eh? Ah, we ama yekere ama. Te mata. Wa yo bo we. Eh? Who ya bury your three children? Eje bo we nu ofian wujuwa o. E Monica ofian wujuwa o. E wi ya tie Abusa your first son, a daughter ofian wujuwa o. Ore mata gele no. Me WhatsApp best Ijeme awa bijue. Wa worry. Wa sungu. We need useless, dirty, stinky rats. No me who. Which year be that one? At least, or suppose muta the year no ya meji Ghana. Ni na your WhatsApp best friend. Yeah, my bed, where my bed? The girls they talk so. They always the girls they talk so. The talk go sweet. Okay, she talk so she hear the girls so she will talk so that the talk go be sweet because she dey put 80%. Eh? She come put Ajinomoto put for this thing. Say me best friend. Where my best friend? Where my best friend or my bestie? We are not for how many years? Until tomorrow, we are still talking. My best friend that turned to sister. And also those ones, you can't be my WhatsApp. I mean, WhatsApp best friend, yeah, my people. You also, when Ore Holland, Mary London that time, according to you, we Mary London. Where we are fiangu. Ologoma, eh, Olawegbe, Atuari. Ologoma, Olawegbe. Where, Oge, eh? Oge, go wear your wrapper and clothes. Shame and disgrace. Go dey wear your wrapper every day. Where, who we are keti ba wa lighty. Who you never loud up for this social media? Now B&B, wey come look so sweet, beautiful B&B. You see, Papa, They go, we out here, they go party, go carry, they carry plates. You can't give the man, we out here, you get the name wey you can't give am. Old man that time, oh, be and be papa. We carry come live video insult that old man. You. Aye. Guys, please thumbs up for me now, please. Thumbs up. Thumbs up, guys. Why see we way? Why? Who you want follow, my friend? Who you want be against me? Now I not tell you truth. Most of them were my real customer. Who be your real customer? I want that, please. I just burst out laughing. Okay, because I knew she was lying. Okay, you can't come this. I said after every lie, thank you. Hey, I throw yansh for you. Jennifer, no. Hey! E get the day wey we dey pack the book wey I dey write when people call information. When I see She said the book wey she dey write all information put say why the thing come stop now? Oh. 2:10. I dey come. She said the book wey she dey write all the information put. Now use this phone. Why she can't stop? The book wey she dey. So where Jennifer, somebody else they call Jennifer, can't call you. As me come enter live social media, me come be the Jennifer. Hey! Eh? Oh, why did the thing not come the plane now? Jennifer. Okay. I was Jennifer everyday call. Hey! She was so Wait, me I fall down. So, Hey, Jennifer, no. E get the day wey we dey pack. She must have a live video. Yes! That's why they can't know that. Information. When I see Jennifer all that time, I laugh, laugh, laugh. Say, Monica. Monica. Wait. Okay, that means a Jennifer wey write you well. So a Jennifer wey you well, eh? Me come be the, me na me come be the Jennifer wey come dey give you information of your UK people. I pity people wey near this woman. Thank you. So wey Jennifer S, I don't know which Jennifer call you. Automatically, na me come be the Jennifer wey come dey write, wey come dey call you, dey give which people, which UK people? I know. Which UK people? Who? Who? Where they? Who be there? Who be there? So na me come be the Jennifer. Eh, Tana. Tana, ni no damage. Yeah, the time when he newly come out for prison, I was Jennifer everyday call Osalobua. This woman come call Osalobua. He said, I was Jennifer everyday caller. Osalobua. Osalobua ni, all, you know, all siwe, e kokoduwe, oriye, oriye yoto. Te e mota. E go, now you read talk. I come see call God Osalobua. If na truth, ebo bano nyai. No lele ni adiagbona. Atuari owe dokpolo. O gbue. O gbiwe e ha juwa. If na truth, and you now call God, say, Osalobua. Kai! Kai! Ah! Ah, this one shock me. Oh, Osalobua. Mamma mia. My goodness. Iyo bana me o. Baba. Oh, he. Yeah, oh, na so your ex-girlfriend really talk o. Owe owo riwe. Ai, kaka, sorry for those wey dey watch you. You call God. May the God of the land where you dey visit you and torment you and strike you down. May the God of our Benin strike you. May the God wey follow me come this earth strike you with this lie. Hey, J, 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 J. Jennifer. I was Jennifer everyday call. How? Everyday call me. Bitter. She was so angry. She wanted people to go into because she wasn't the only one. I mean, no matter money. But you know me. So Monica. Emen we tana ogo oga ema tagili no. Enika ita awe ama iyikiwe ama. Everyday call. Egan. Tell matter, you go use your hand to bury your three children. Yes. Iyan fiyan wujuwa o. If na lie, iyan fiyan wujuwa o. Nothing you fit wash the swear wey people dey swear for you day and night, outside and inside. Where? Ego no ma gwa lo na almost so many go. Ego no me for many years, more than 20 something years abroad. Say, let's wait until the people look for my trouble. But say they don't look for my trouble. She say she come tell me say make I wait until people look for her trouble before she compete. People first dey look for your trouble before you come demand, dey dress like this. Agbiwen. Or if una get quarrel, and they got value Latin. But all this one, e get many wey say go talk am. That I no ever see her picture, I no also know how. But with the Una hear am so. She say that time she never see my picture. She no know me o. But you say Jennifer was calling you. And na me come be the Jennifer. As Jennifer come enter live video, Edo Saba place, I come do my things out of jealousy. Na me come be the Jennifer. Na me come be the Jennifer. Jennifer wey dey call you, you no know her. You no know her picture o. You never see her picture. You no know her. And na me come be the Jennifer. Ew. Gist, na she gist me most of UK. UK. Okay, the gist wey I gist for most of the UK. Wetin come happen? Women dey talk ba. You no just come talk one, make one come owe you say, I beg madam, this thing wey dey talk about me so, who tell you? I wan know. So that you go tell them say, na Jennifer don come call me. At least they'll come ask me say, ah, they'll come call me say, Jennifer, you know me? I'll say, who be you? Maybe I don't know. I'll say, I don't know you. Wetin happen? All you own, sometimes e come dey hide some. But one day, one day wey somebody, okay, wey I come reach some place, I no wan talk am, but she know. Na him the person dey tell me say, I still, the people dey talk say, you no see that Nene me, social media, oh, we give eje. Ina wa no, always so, so, so person. You know am, yeah, he call Jennifer ni me. Jennifer. Monica Gunuani, unu no wia, unu no keke. Mo e Jennifer. No ma, no woman for London will come and say, see, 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 I no get bad record. I live with a very clean, clean, clean or clean record. No black man will come and say, Jennifer, I date you. One will come and say, this month, I date you. Me, right from time wey me dey date Oyibo. Ask, when I do big party, big party, I carry all for Dagenham. For Dagenham, one person wey say see no today. There was there, the meeting people was there. Ask them if any black boy dey there as a boyfriend. Young girl like me, wey I carry, wey I do birthday for myself. I carry all. Monica, we when ria more. Na me don eat life. Oh, fool. Boys, girls. You know, the party start for 2 o'clock in the afternoon till 12 o'clock midnight. No boy come and follow me dance. Na me the runner. Ebo marry, ebo date, date. Nobody come out. Oh boy, which boy wan come out for London to say, me, I date you, I date you. Me, even people wey know me for London, yeah, with Jennifer. Money for where they me black you. That one, that one, that one, na what you dey do? Oh, which way? Me, Jennifer lelele, Jennifer lelele. Me, man, no, no, tie. Okay. Oh, see area where Monica come from. I know too much. Monica, me, I know too much about you guys. Jennifer Amueiga Tori. Oh, where? What? Jennifer, everything. Yeah. I know her, and she knows. Okay, me knows. What I knows? Nonsense. Eh? What I knows? Mad woman. Eh? Ashawo. Papa Wala side chick. Una go. Okay, let's go. Papa Wala side chick. Wait, I not be like you. I not be like you. No war. Wey your papa disvirgin at the age of 14. Wey your mama carry go abroad at the age of 15. Wey you go pay madam from Italy, come go Holland. You come see Asukpa Aka boga fish. Wey get paper. You are come dey. You no make am. You no eat life. You no enjoy. You no date people, better men. Or look for better oyibo. Or look for better black man. No. You come dey date man wey dey, eh? You no make am for life. You live fake life, live fake life, live fake life. Me when you na where? We ma come out for media, Papa Wala say, I need DNA. Aye. Oh my goodness. Oh. Papa Wala. Mweje boy gera no ke fia wujua o. Mweje ejekia gera no ke fia wujua o. Atuari. O genu we time. Feko ari small small this thing jo according to you. Uwe na 80% na una dey put. Feko ari jo. Feko ari jo. E viewers ni we de Monica. E Pakistan. Iya de iya lo mu e page ban. Okay. E Japan de iya lo mu e page again. Oh, keep on buying. Okay, oh, e China we ka de. Iya ma mu e page ba. Ari e Pakistan. Na Japan, oh, you gonna buy very soon. They also carry the page go Afghanistan. Oh my God. My people, Atuari dey sick o. Atuari dey sick. Atuari omewe. Atuari have a bipolar disorder disease. Yeah, Poppy know say she dey lie. Thank you. Everybody wey dey follow dey do saga, you must add money, add Maggi, add money, add Maggi, add Maggi, add Maggi, add Maggi. I don't ever, as me and Jennifer don saga reach, wey me with the other side of wetin she know say I know. And na that thing make her come make gaga, gaga, gaga. She knows that I know. She knows. What do you know about me? What do you know about me? You don't know anything, auntie. Hey, I wan join this WhatsApp group o. 11 o'clock. Wetin you know? Na the call so. Wait, I think say I'll quick do this live video finish. Wetin you know about me? Yeah. Yeah. Wetin you know about me? Atuari. What do you know about me? No, like, what do you know about me? Why do you lie? Atuari, About your seke, your life dey smell. Your life, okeke. You and your Igbo. You sit down and talk about my own husband. My own husband. Atuari, can you compare a man like your husband? Compare am. Which man wan use now? Okay. No man for this, no woman, no presenter. Wey your husband better pass. All presenter husbands more better than yours. Half dead body man. You understand? So half dead body. How many men go stand, sit down with the husband, the wife, they behave like nonsense like this? Hi, sweetheart. I can tell it's expensive. Thank you so much. You know, people wey do, people wey know good designer. If they see one, they know. Designer na this designer, the only way I get am o. Yes, I get few like that. I get few like that. That time, we are the that time for London. All these ladies now, na me they dey call that time. They go ask me, where did they buy your designer clothes? Because I dey buy, I love designer things. I fit buy am, you fit buy 5 years, e go dey your hand. Area, you go wash am, wash am, wash am. Not with hand o, all those AliExpress clothes wey she dey wear, washing machine. This one, I go put am for washing machine. I go wash am. If you come out, you go see it be like this. I have it for how many years now? You go see be like this. I get few. Like this one, na this one na silver. Wey my husband buy for me. This one I put for neck, so very expensive. Atuare, can you boast say your husband don buy you gold, diamond, silver? When I dey go Nigeria that day, me and my girl, my husband go and buy me na two na he buy. Oh, alala, me I no fit drink. I have seen, I be 3 years now and see where it did. Okay. Okay, how do you say I be 3 years and see? Okay. Thank you. Oh, I need to go. Na WhatsApp group. Na WhatsApp this thing. You know. So, my people, na him, Atuare, she's a dirty, stinky girl. Na girl. I call her thing, that thing. I call it thing. You are a girl. We marry your mona. We marry your mom. That's why. Oh, we are jealous, Jennifer. We jealous, baby. Oh, man, so, oh, e no reach your hand. Emi no lelu we here, Atuare, ebo. Ebo and bad luck. When you come to abroad, bad luck follow you. Bad luck, e follow you. You do not live a life. You don't live better. Just imagine, more than 25 years in abroad, you still dey carry 3 months visa. Dey go for UK. Your children, bad luck, dey follow them. 3 months visa. Only bad luck wey fill your body too much. The only thing wey you take laugh me that time, wey you tell me say make I bet. You not bet with me. Say make I bet down, down, down. You say if I bet down, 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 make I not call you. Atuare Kia. Na say ukhere gbe na. Na you be God. We me get womb. We my womb see dey. E surprise you, abon. Wetin me don achieve more than 10 years ago, 11 years ago. Na now you dey drag, na now you dey try, dey try make you get. You dey rush, rush. Ugbiragbiri, ugbiragbiri. E never still reach your hand. One say, oh boy, eh? Oh, my people. Useless people now, eh? I no want talk. No, talk because you dey lie. You dey lie. Okay. Me, I post am here, my people. Me, I join these people for group because this one dey very, very important. Atuare, since I see calling. See, I see calling. So, also group call. Okay, me, I join them for group call. They are calling me. Oh. They are calling me, guys. Later, please. Eh? Later, guys. Eh?